Uwa gatatu mwiza cyane ku bakunzi ba MNTV ndabifuriza kugira umunsi mwiza wa tariki 19 z'ukwezi kwa Werurwe mwaka wa 2025. Nitwa Rukundo Rukujina makuru imikino mbazaniye yo kuri uyu munsi nyine wa gatatu w'icyumweru. Ngiye kuyahera muri ekipe y'igihugu Rwanda Amavubi ku munsi w'ejo kwa kabiri hashize. Abakinnyi b'ikipe y'igihugu, abatoza ndetse na komite yose muri rusange bifatanyije n'abakinnyi barimo Ombolenga Fitina, Shimimana Yunusu, Yamin Salumu ndetse na Abuba Sibomana baheruka kugira ibyago bakabura umubyeyi wabo ubabyara ni papa wabo yitwa Bukuru Salumu witabye Imana rero ku munsi wo kuwa mbere. Ejo habaye igikorwa cyo kumuherekeza, ubwo rero yaba abakinnyi bose bahamagawe n'abandi batahamagawe baramutabaye bigenda neza. Nyuma yaho rero ku mugoroba abakinnyi bahise bakora imyitozo yabo ya gatatu, ariko ikaba imyitozo ya mbere ku bakinnyi bose nk'uko bahamagawe, kuko nubwo bwa mbere bari bakoranye imyitozo bose buzuye uko ari 28 nk'uko bahamagawe. Ubwo rero imyitozo yabaye ku mugoroba irakorwa irarangira. Ku rundi ruhande rero ikipe y'igihugu ya Nigeria Super Eagles nayo yageze mu Rwanda ikora imyitozo. Ku munsi w'ejo hari abakinnyi b'inkingi za mwamba bagiye bahagera barimo ba Alex Iwobi, ba Moses Simon, ba Demura Rukmani, ba Ora Aina, Victor Osme na kapiteni wabo William Trosten Ikongo, bose baje kuba bahagera, baje no gukora imyitozo nabo ku mugoroba ku kibuga cy'imyitozo kiri inyuma ya Stade Amahoro. Ubwo rero imyitozo irarimbanije ku mpande zombi n'imyiteguro muri rusange. Biteganijwe ko rero umukino uzakinwa kuri uyu wa gatanu wa tariki 21 z'ukwezi kwa gatatu kuri Stade Amahoro saa 12. Amakipe yombi azabatana mu mitwe. Hanyuma rero muri iri tsinda u Rwanda ruherereyemo ni rwo ruriyoboye, rufite amanota 7 mu mikino 4 rumaze gukina, mu gihe ikipe y'igihugu ya Nigeria Super Eagles imaze nayo gukina imikino 4 ifite amanota 3 iri ku mwanya wa 5. Hanyuma rero ikindi gihari ni uko aba batoza ku mpande zombi, yaba umutoza w'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi Adel Amurush ndetse n'umutoza wa Super Eagles Eric Shere, bose niyo match yabo ya mbere bagiye gutoza kuko nibwo bagihabwa akazi. Nk'uyu Adel Amurush agahawe mu minsi ishize, hanyuma Eric Shere we yagahawe mu kwezi kwa mbere, ariko nawe n'umukino we wa mbere agiye gutoza muri ekipe y'igihugu ya Nigeria. Bose rero urumva ni match zabo za mbere. Ubwo mukino naho kwa gatanu ku isaha saa 10 n'ebyiri. Reka ite rero mva muri ekipe y'igihugu Rwanda Amavubi ndetse n'iya Nigeria, ahubwo nerekeze muri ekipe ya Muhazi United. Perezida wa Muhazi yitwa Nkakaronje yemerera Radio SKFM ko bahagaritse umutoza wungirije wabo Mugiraneza Jean Baptiste Migi bitewe n'amajwi yumvikanye bikekwa ko araye asaba myugariro wa Musanze FC Bakak Shafiki kuba yakitsindishwa ku mukino ikipe ya Musanze FC yatsinze Kiyovu Sport ibitego 3-0. Ubwo rero n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa ryaraye ritangaje ko iki kibazo ryamaze kugishikiriza komisiyo ngenga myitwarire kugira ngo igikurikirane, hanyuma hakurikizwa amategeko. Nyuma y'iminsi mike rwose ngo imyanzuro izatangazwa kugira ngo barebe nyine niba uyu Mugiraneza Jean Baptiste Miga ashobora kuba yabihanirwa cyangwa se atabihanirwa. Ubwo reka tubihanga amaso mu minsi iri imbere biraba bigiye ahagaragara. Hanyuma reka nerekeze ku mugabane wa Afrika. Ku mugabane wa Afrika igihari ni uwitwa Mukandayisenga Janine, ariko n'ubundi ifite yahihuriye n'u Rwanda, ariko nyine iri ku mugabane wa Afrika. Mukandayisenga Janine yaraye afashije ikipe ya Yanga Princess kubona amanota 3 imbere y'ikipe ya Yanga Queen, kuko yayifashije gutsinda igitego kimwe rukumbi cyabonetse muri uwo mukino, cyabonetse ku minota 48. Uyu nguyu Kaboyi niwe watsinze iki gitego. Uyu n'umukobwa w'umunyarwanda waje kuba yitwara neza cyane, afasha ikipe ye gutahukana amanota 3 muri Karioko Derby, ariko yabari n'abategarugori. Hanyuma rero reka nerekeze kuri rutayizamu ikipe ya Kigali bamwita Emmanuel Arnold Okwi. Uyu nguyu n'umugande abicishije ku mbuga nkoranyambaga yatangaje ko yasezeye mu ikipe y'igihugu ya Uganda bahita Uganda Cranes. Uyu nguyu Arnold Okwi yaramazemo imyaka 14 ayikinira,
hanyuma rero ayisezeyemo amaze gukina imikino 95 yatsinzemo ibitego 28. Ku myaka ye rero 32 yatangaje ko yamaze kuba asezera gukinira ekipe y'igihugu y'Abagande. Hanyuma reka nerekeze ku mugabane wa Buraya. Ku mugabane wa Buraya mu cyumweru gishize hari umukino wahuje FC Barcelona yatsinze Atletico Madrid ibitego 4 byose kuri 2 hari muri shampiyona. Nyuma y'uwo mukino rero abakinnyi ba FC Barcelona babiri bagize ibibazo by'imvune, harimo witwa Marc Casado akina hagati mu kibuga ndetse na Inigo Martinez n'imyugariro wo hagati bagize ibibazo by'imvune mu ivi. Hanyuma rero nyuma y'icyo gihe umutoza w'ikipe y'igihugu ya Espagne yari yabahamagaye, ariko uyu mutoza bamwita Luis de Fuente yamaze guhamagara abasimbura baba bakinnyi babiri, kuko nk'uwitwa Marc Casado azasimburwa n'uwitwa Alexis Garcia usanzwe ukinira Bayer Leverkusen mu gihugu cy'Ubudage. Hanyuma uwitwa Inigo Martinez we agomba gusimburwa n'uwitwa Dean Hugison usanzwe ukinira ikipe ya Bournemouth mu gihugu cy'Ubwongereza. Hanyuma rero ibijyanye n'imvune zabo, amakuru dukesha radika na televiziyo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa ESPN aravuga ko agomba kuba bamara nka Marc Casado azamara hanze sezo yose, imikino yari isigaye yose ntabwo azayikina. Hanyuma yitwa Inigo Martinez wewe biravugwa ko ashaka kuzagaruka nyuma ya international break, urumva ni nko mu kwezi kwa 4. Hanyuma reka soreze rero kuri myugariro w'ikipe ya Manchester City bamwita Abdulkadir Kusanov. Uyu nguyu Abdulkadir Kusanov yamaze kuba ahabwa impano y'imodoka na perezida w'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru hariya mu gihugu cya Uzbekistan aho komoka, bamwita Bakudir Kubanov. Yamuhereje rero imodoka yo mu bwoko bwa Mercedes Benz G classe kugira ngo amushimire uburyo ari umukinnyi mwiza uhagararira igihugu cye ku isi yose muri rusange, kuko uyu nguyu Abdulkadir Kusanov niwe mukinnyi ukomoka muri Uzbekistan ukinnye muri shampiyona y'Abongereza English Premier League. Ubwo rero iyi mpano ye y'imodoka yo mu bwoko bwa Mercedes Benz G-Class yayimuhereje cyangwa se yayimushyikirije ubwo yageraga mu gihugu cye nyine cya Uzbekistan, yaraje kwitabira ubutumire bw'ikipe y'igihugu akomokamo. Rero yahise amushimira amubwira ati wa muhungu we uri gukora akazi neza kandi ugahesha ishema igihugu cyawe, ubwo rero uhawe iyi mpano. Hanyuma rero reka mbashimire cyane, mbifurize kugira umunsi mwiza. Abakunzi ba MNTV mugomeze mugubwe neza muri hirya no hino hatandukanye. Ikiganiro cy'imikino nakagaruka, yewe ni Rukundo Rukujinda bifuriza kugira umunsi mwiza.